McCready i'r capten I ganol y cwrt cosbi, y dyrniad gan Ratcliffe yn erbyn y bara, dydi croesi'r linell. Na, meddyl Llemanwr, dawns ar peniad ar ryw ffordd I ni'n parhau yn ddisgwr. Wel, Ratcliffe yn dyrnu, a wedyn dawns ar peniad ar Bae Colwyn yn amlwg yn meddwl bod y bêl wedi croesi'r linell, ond na, meddyl Llefanwr ar yr ochr draw. Smith sydd yn ceisio rhyddhau, mae dros ben. Acpon, mae Ratcliffe dros ben, a mae Acpon wedi penio'r bêl dros ben Ratcliffe. Beth oedd y golwr yn neud? Oedd ddim yn gwybod I ddod neu I aros ar ei linell a Acpon. Wel, y bêl o'r cefn gan y golwr Joseph Smith yn cael ei lusgo yn y gwynt a Acpon yn y fan ar lle I benio dros ben y golwr. Hunt i'r postyn pella. Y peniad ymlaen gan Clayton Green. O, cam arbediad rhagorol gan y golwr Smith. A mae Clayton Green unwaith eto'n gofyn am gôl a groesodd y bêl y linell, ond na meddyl Llefanwr ar ochr draw. Wel, dyn ni wedi gweld penderfyniad yn mynd yn erbyn Bae Colwyn. Rhyw 10 munud yn ôl a nawr mae wedi digwydd I Pontypridd. Pontypridd yn edrych I daro nôl. Croesiad I ganol y cwrt cosbi. Mae dal yno a'r peniad yn erbyn y postyn, dwi'n meddwl yn y diwedd. Y gic Ni'r dros... O, mae dros Ben Smith a mae wedi mynd I gefn y gôl yn y diwedd, ond Pontypridd yn taro'r postyn a wedyn y gic nôl mewn I ganol y cwrt cosbi yn cael ei chario gan y gwynt. Doedd Smith y golwr ddim yn agos iddi, ond y dyfarnwr yn nodi fod wedi cael ei wthio yn y diwedd. O, ar ôl beniad gan Wright, os na gyfle fan hyn I Creamer ar ochr draw. Mae'n ei sgwario ddi, Acpon, mae Cummins yn rhydd yn y cwrt cosbi, Acpon yn mynd lawr, a mae'n gic o sbotyn! A dyw chwaraewyr Pontypridd methu credu'r penderfyniad. Acpon yn troi ddyn ac yn cael ei lorio, ac am gyfle fel hyn i'r ymwelwyr I ddyblu'r fantes. McCready felly ar ei drod dde, yn syth lawr y canol, 67 o funudau ar y cloc. Ac yn erbyn llif y chwarae rhai dweud yn yr ail hanner, mae Bae Colwyn yn dyblu'r fantes. Bas at Creamer yng nghanol y ca, at Acpan chwarae da fan hyn gan Bae Colwyn. Maen nhw'n dod unwaith eto, edrych am ei trydedd. Acpan at Creamer ar ochr y cwrt cosbi y croesiad. Mae'n croesiad dda, Cummings mae'n ôl yna, dim drydedd ydy'n wir! A Cummings sydd ar y postyn pella. Chwarae da gan Creamer, croesiad ar draws y cwrt chwech. Jamie Cummings oedd yna. You know, the way we defended last week as well and this week, you know, there was a steeliness about us that, you know, that we've got to keep using and keep doing throughout the season now, because it's given us a platform to go and win games. Yeah, I'm just pleased for the lads, because, you know, we deserve that, because, like you said, TNS, Haverfordwest, we conceded a few goals, but before that, you know, we were in every game. You know, and I told the lads, you know, the harder you work, the more lucky you get, the rub of the green. And today, you know, we got our deserved. Oh, listen, no, we've had a go. Do you mean again? I'm not allowing this team to fold, but unfortunately, there are external factors that are happening at the moment that are affecting our team. It's clear. We know where we are in the league, so every game's massively respected, but certainly the teams around us, you know, if we can take points off them teams, that's going to be a big help for us. But yeah, every game's massive. Next week was always a big game, but it's even bigger now again, yeah.